Exelénsia, para ita bele rona malu. Obrigadu. Ha'u mai husi koordenadór partidu suku Lauhatan. Durante tinan 15 ha'u servisu iha partidu Fretilin. Razaun saida mak ha'u sai husi Fretilin, atu lori ha'u-nia militante 150 resin, no sei barak luta iha ne'e, atu manán atu luta iha. Tanba estrutura ne'ebé mak halo iha suku Lauhatan, ha'u rasik lidera, no iha mudansa iha administrasaun munisípiu Likisá. Nunka ema ida tau matan ba ha'u no ha'u-nia militante sira iha ne'ebá. Iha ema na'in lima de'it ba servisu. Tanba ne'e ha'u sente dalan moras. Ha'u tenke bá hamutuk ho CNRT, atu bota ba Ramos, hodi lori nasaun ne'e ba oin. Viva Doutór Ramos Horta! Volta para Maria! Viva! Tempu tomak iha mundu. Kandidatu ida-ne'e akompaña sentidu unidade nasionál. Mai ba ita hamutuk, rai ida ba povu ida de'it.